Killa thummol som kamiwo thangai naikha Korea motai mannai Babaji Rabindra Debarma accident ongnai rongno thangai naikha tabuk borokni sak hamyako gobang kukno tabuk borokni busakrok sakrumani hamyako aborno bo thangai subuikha montra bai o tabuk subtani wngkha gari bisingo accident ngai bukhanai kokjanai o burijak tabuk subjai tongo nainai pangple Thirti TV on ki kurang phengrang amar jemnin jibai awni kahing tungthai kilo andarsung ato thum morsom kokon awni phengai hoito to singnin Babaji ang tung awni Sri Sri Ramkrishna Mission kanto Babaji ang tung awni pas mukon biji rang tho ningtang lang sinmak mukon tamka goto 2 mas mo 3 mas mo sunga to ai sungkon ai accident ai chang mongai luk ai mane nana thamakla ai rang nahing sim nahing en Babaji nang ni rang kom nar thangai ai jara sim oman ngai na tham thata na hoi pek mo na doi mo hangai pun asa nai long ta nang orang long dah haram haram makan himohi gori accident achang nokon ai archelmi na thum molsom bazar sinokon kila bazar sinokon kila bazar sinokon accident achang nokon gori sunga omi himo archel na naman archel bala norok baksa sinia phanong noi baksa sia phanong mano lai thangnai 2-3 mas sekango je gari accident pro kila hat bibo thangna pro borok komodar malkhungo 10-15 jona gari kamani baw duljak botongo o burijak no yang haji do dengan da omon duljak o gari bisingo no bini bukrai kogo ang bin bukrai no ni samngan to ayo oting wala na bon bukrai no kokjak khaju abon bagai no bori thukli ma tongo do bin bukrai khaju gri kha abon bagai no tongo chicken sat mane ontek thangkata mo hai ge ang to on the spot thangai kok ma khamani yaklo ang log thangai spot ta thai ang pura non phunukha bini khnai ang samni ke khnai ang apro sai simaya actually ulo sai mon bin bukrai kokjak khnai ngang bukrai romin phunukha no omuno ge purai bo serious ngjak kun phan kebno sinilia bo nge fire service horbu thanai binarok bo on the spot phaimia o darjil na prajarsi lama hamia nge sungmung ge haisi bazani hati komon tarke bike phaiman fire service bike tamni bike phaimia omo sungmung kotor haisi nge ang sana thang angke ang ek o khorosano against te kok saya kilapia song phaijak kilapia song sal hati brum brum duty khlai tongo nge tamno kaso bo sungmung hati brum brum borok duty khlaio kilapia songni ang amo sana thangnai ang sani no ଅଧିକାର tongaisi India democracy mai rules kok sani amo ଅଧିକାର tongaisi kok sani ang no hamya phani sadi sani ang hati brum brum duty khlaio tamo kaso helmet green chimit kaso na nini gari malkhung bait mothona rokno kagos potro kori dimension kori obai ron chimit kaso malkhung obalut kakangke obai kaso nango obalut hati brum brum teimani abagai no gari hilik jagai lama bahamia lama sanamjagya abon bagai no gari accident ungna nangkhana komondar engke sana thang angke komondar bohaino abo si danger hi sujak tongo kaisa number plate sujak omo tongo number plate rosi danger men tam ba electric kaisa balkhung jabo electric ni malkhung bai nang bike line gari nang bike nang malkhung sama sumung kotor mamo sana thang angke jayok abo sana thangle asuk omo nang ke bai nang chubaju ko omo chubaja ke bai chubaja bro borok sak doktor na jaka sani rang bai omai si jotto ang je khnamani oro 10 jona je ekজন ungnai rok borok jotto no sak sani rang bai si borok doktor manai jago chikitsa manai jago mai baksa ba udaipur ni refer hojaga o refer hojanai o tolawo no abo thithangka debrat bhadur mo samang bung man khobo abo thithangka o thebra bo kebo suba phaya bini samung jat theimani samung ren bagai nuko kun phano bo suba sumaya o theinani bihik noni borok om haisi kewis phaimia line gari phaiman ungkhe fire service tangai phaimia orsi lama bo si no nukhana ang mangphi phunujak lama bo si aya theimang hai kabang ma si gorokjak
kebu selai malia baksaba langti burjek ang amo belai nukhagen lasima ang mangpliti sanes lasisu o gari bisingo khoroksano burino bodong boidong kap saimalia khoroksa chini oroni kap takhuk bo o gari bising soklai thani ora dras korikha ora je bin oro sak je kanmani rok apo kori thanga lajijak ang haising kaple he kunungya obai kesi brok tolani hori matai pesigo bin kun phan korikha bodong kap boidong saimalia engja kunungmalia bran mangkrino engke omohai no tini chini o kok tomarono khanawoi thum parawo jetu kaisa awaingkha kok girja khabo belai breaking news engkha ini babaji bo naibo omohai rok no engke abarono nungoi no khairogoi no chin babaji no sirui mankhana abo o kami rono jara sak hamya serious borok to koroi serious ruk to koroi omohai rok no je semsa bohor himjak yakung yak rowajak sak rowajak omohai rok no sui tong tabang motamoti hamkha nungle subjak khana sali de babaji bai babaji guru ai na sem ta Simta engka kam na sem lungai na thapik taman hoi pigo hik tu prungai bai kai sawai hong atun de kap simta hai na hoi pik ta adang de engka kamu dang hik put ngai na sem ta phone ata atun na hoi pik ta ngai ta nirmi amo ha nirming momol lukhi brahmon lokhi brahmon jini nana brahmon lokhi ang bung makhunai kunani jorabo makhulaibo okra brahmon lokhi bo abok bini bokrok mihimjak tongo yakung jot rwajak singrok tabok babaji bai subai jajak bo subai jaka hamkhabo na hamkhable hambai jak tabo tei kunu nini besak samaruk de to adang nai napik mol amla luk ngai Oke, Pak. je nai napik phang nil tana kore na thapik tawal na hoi pik tawal ngai ta pak tabuk sujara result mankha babaji sujang ma bai babaji sujang mani bai tabok sujara le bok hamkhapo ke thok pora rok bul tongni ta heda no do dong ke hambai tini asung lesna tei bupung nai hambai